Pa smatram kao potpuni promašaj Darwinovu teoriju. Ja verujem u to da je Bog stvorio čovjeka, da on nije postao onako kako stoji u Darwinovoj teoriji. Vrlo je moje mišljenje podređen uticajem u školi između veronauke i biologije. Svako dovođenje čoveka u vezu sa bilo kojom životinjom, pogotovo sa majmunom, smatram da je to vrsta satanizma. Mislim da su to oni koji rade na ustrojavanju novog svetskog poretka. Može će za neko vreme biti mnogo više podataka i mnogo više elemenata da tvrdimo da je ona istinita. A do tog momenta moram da zadržim pravo da budem skeptičan.